No nagu näete, see mass on ikka pehme. Ja kui me nüüd selle küveti lahti võtame, siis te veendute ise ka, et see asi on tõesti hea. Nii. Nüüd puhastame selle topsi ära. Palju sa nüüd ühte ja teist panid, et see mass saada? Või hoiad sa selle omad enda teada? Esialgu ma jätan selle enda teada. Kui asja vastu tuntakse huvi, võin ma seda materjali nendest asjadest sünteesida ja asjast huvitatud inimestele saata seda. Või minna kohale ja õpetada neid, kuidas selle materjaliga töötada. Sellest see materjal on mul siin samas pudelises. Ja sellest materjalist jätkub kuskil, no kui iga päev üks protees teha, no üks pool aastat vähemalt. Nüüd ma lähen toon pressialt selle töö ära. Ja nüüd võtame selle asja koos kilega lahti. Ja näete nüüd, piskun ilus roosa jälg on siin. Nii. Nüüd vaatan. Jah. Ma ei saa seda praegu siit kätte. Nüüd ennem kui me metalli viime, siis me peame ta siit küljest lahti võtma. See kõik on pehme ja töödeldav. Nii, aga praegu laseme ta siin kilal ilusti olla. Siin sees on need nupu jälle, kui me kile ära võtame, siis on see kõik ilusti näha. Ja firma on ära teadnud panna mulle siia paki sisse ka nüüdseid kotid, kus ma saan selle asja õhukindlalt kinni panna. Nii. Ainult peab jälgima, et see oleks ilusti siin oma pesas sees. Nüüd ma lasen selle metalli leegiga soojaks, et saada see metall siit kätte. Nii. Ja nüüd me saime selle metalli siit kätte. Nüüd tuleb see metall ära pesta. Nüüd ma eraldan selle kile siit. Annen selle amba siia pesasse tagasi. Nii.
rääkida sellest. Nii, aga arme siis seda. Nii. Ja nüüd me võtame selle minu poolt tehtud sünteesi. Ja tundub kuidagi auguline see, mis sealt välja tuli lõpuks. Jaa. Ja see ei loe midagi. Nii. Ja nüüd panen selle karkassi siia paika. Selle väikesel ei ole nii palju neid näha, aga ta istub täpselt omal kohal. Tall on nüüd paika viidud. Panen siia peale kile. Ja panen teise kive. Ja nüüd viin selle siia peale. Viin peale ka selle poole. Selles pudelis on see sama, see ja see, aga viidud aatomid teise paigutusse. Jälle ettevaatlikult seda asja siit maha võtta. Nii. Nüüd näeme, see karkass on meil siin paigas. Panen ta jälle siia sisse. See kõik on siin pehme. Nii. Tänan firmat, et ta pani need gripikotid ka veel selle massiga kaasa. Nüüd hakkab selle töö kõige tähtsam maha modeleering. Selle kolmnurga me jätame vaha täis, sest sinna me paneme pehme massi. Ja nüüd kraabime selle ülejäänud vaha siit kõik ära. Ja see siit me ka vaha ära ei kraabi, siia jääb ka kõik pehme massi. Ja nüüd kraabime nii kaua, kui see asi on meil ilus sile. Need väiksid töid on väga keeruline ja halb teha, aga vahetavalt peab neid tegema. Nüüd panen uuesti massi. Rahulikult aeglaselt viime. Kuna kogused on väiksed, on väga halb seda teha. Siin on nüüd näha. Põhilise selle vaha osa ma kraapisin kõik siit maha. Jäävad ainult vahatatud see pind, mis siia igeme alla läheb, ja see, mis siit ülevalt otse alla tuleb. Sinna tuleb täitsa pehme mass. Ja seda
Nüüd kui me paneme selle massi siia peale ära, siis umbes tunni aja pärast on meil võimalik viia sellele tööle juurde pehme mass. Kui mass on läbi imbunud, segame ta selle sünteesiga läbi. Ja jätame ta 15 minutiks jälle seisma. Nii, mass on nüüd pool, 15 minutit seisnud. Nüüd on ta niisugune. Nüüd ma võtan jälle seda oma sünteesi natukene. Segan ta lahti siit massist. Niimoodi. Selleks, et ta valmiks. Aga tavaliselt suvisel ajal üle 5 minuti need massid ei taha toimida. Siis nad juba kivistuvad ära. Nii. Siit nüüd võtame hästi ettevaatlikult selle kile siit ära. Ärme teda lendu laseme. Nii, nüüd paneme jälle seda sünteesi. Nii, võtame siit massi. Paneme massi paika. Nii, ja selle massi, mis nüüd siin sees on. Seda ma tahaks näidata teile homme hommikul, kui ta on seisnud 24 tundi. Mitte 24 tundi, vaid homme kuskil lõunaaeg. Kui praegu praegu on 18.03. Ja siis saate homme näha, mis on sellest massist saanud. Nüüd paneme selle kile siia peale. Ja lähen pressi alla taga. Lähen pressile. Nüüd ta käis teist korda pressis. Ja nüüd me võtame lihtsalt ja siit pealt maha. Ja nüüd me näeme, et see metall on siin kõik ilusti sees. Kui ta üks tund aega nüüd niimoodi kinni seisa, siis ta taheneb nii palju ära, et me saame siia peale viia selle pehme massi. Selle pehme massi ja siis peseme muidugi mudeli ka ära, isoleerime ära ja siis viime pehme massi ja siis on see töö meil tehtud. Nii. Nüüd paneme ta siit. Kokku. Nii. Nii, oma õhtuks saab siis inimene omal esihamba uuesti suhu tagasi. Ja. Ja kaua see aega võttis sulle, et see protsess valmis teha? Eile hommikul ma hakkasin selle asjaga pihta. Ja oma õhtul saab hamba suhu. Ja oma õhtul saab hamba suhu. Ta oma ära
murdunud amba, mille üks keegi amba arst püüdis teda sinna kleepida, mis ta liiga natuke saada kand suust ära tuli. Ja siis ta kuulis, et on üks niisugune hull, kes võib ka midagi teha, et nii ühel kui teisel on tehtud. Kaua tavaliselt sellise amba tegemine võtaks? Kui nüüd teha nüüd selle õige metoodikaga Itaalia materjalist selle amba sinna ette teha, no siis ma arvan, et ühe nädalaga ma teen ta ära. Kui praegu tuleb kokku nüüd 3 päeva, siis tuleks nagu 5 päeva. Et siis ta oleks nagu Käitsa ehtne kunstamas. Nagu päris igene see siis pandud uuesti? Ei. Ta on maha võetav, aga ta on seal, tähendab, kui siin sees on praegu inimese enda ammas, siis 2 päeva läheks mul sellega, et see ammas teha nüüd sellest Itaalia materjalist. Selge, et praegu ta saab oma hambasuhu tagasi. No sellepärast, et inimesel on kiire. Nii nagu arstid panevad käsi ja jalgu ka inimestele otsa, mis on traktorid ja vikatid kuskilt maha lõikanud. Ja kaua ta saab nüüd sellega käia, kuni ta peab uuesti uue tegema? No ma arvan, et 6 aega kannatab see asi ära olla küll. See on ajutine lahendus, et inimesel on vaja, kui meil täna on meil 4 päev, siis tähendab, homme on meil reede ja laupäeva õhtu või tähendab, laupäeva lõunaaeg on temal vaja juba hammastega kellegile naeratada. Ja mina kiiremini teha ei oska, sellepärast mitte, et ei oska, vaid ei saa need protsessid, kipsid peavad kivistama, massid peavad seisma, et saada korralik töö. Ja mida sa ütleksid neile, kes teevad seal kiiresti valmis mingi protsessiga? Aga see on iga inimese südametunnistuse asi. Ma ei taha hästi uskuda, et kiiremini saaks teha nüüd mingisuguse jääva. Kindlasti sama kiiresti annab teha nüüd mingi plastmesamba paigaldamine seal, tähendab garnituuri vabrikus tehtud amba. Aga seal on see värvi otsimine, aga siin on mul see originaal värv ja kuju ja kõik asi on olemas. Ja peale selle jääb mul see vorm, mulle alles. Ja selle vormiga on mul teha oi-oi kui palju. Et sa saad uue hamba teha selle vormi järgi? Selle vormi järgi saan juba uue hamba teha, jah. Mul on pool tööd nagu juba tehtud. Ja mul jääb kogu selle inimesest, jääb kogu see pilt, kui tal hiljem veel mingi hammas ära tuleb, siis need hambad jäävad inimese kätte ja ma saan alati nende pealt nüüd kopeerida. Tihti lugu inimesed viskavad need hambad ära, kui need suust ära tulevad. Aga nüüd minul on need hambad on täpselt olemas, mis tal seal suus praegu ülelõuas on. Ja mida see inimene peaks sulle ütlema või tegema selle eest, et sa nüüd sellise suure töö talle tegid? See on, mina ütleks niimoodi, et see on ajutine lahendus ja kui ta saab mulle ka mingi hea teo teha vastu. Ega raha ei ole see kõige tähtsam asi, aga ta lubas mulle ühte asja. Ta ütles, et ta otsib mulle kuskilt ühe arvuti, millega ma võin hakata õppima arvuti tundmist. Ta viib mind uude maailma. Aga muidugi tema edade lõpppunkti ma näitan ka ära, mismoodi ma lahendan kogu selle süsteemi seal ära. Tagumise tambad tuleb ka uued teha. Mitte uued teha, tal ei olegi neid olnud. Aga selleks, et päästa suu kokkuvajumisest ära, selleks tuleb nüüd see asi ette võtta. Aga kui poleks nüüd toimunud seda esimese hamba murdumist, siis ta oleks nagu käinud. Täna hommikul kell 4 hakkas üks laul mind jälle kummitama. Selle laulu nimi on eesti keeles Naerata. Ja nüüd kummitavad nüüdsed sõnad, et ma kirjutan eesti keeles inimesele laulu, kui tal hambad suus on selle naerata viisi peale. Naerata nüüd jälle sa. Naerata hammastega. Kelle kes on vaevatud?
juuretega tormatud, et sa saaks